Pertanyaan dari Bang Itam Timun. Teungku, nyoe na pertanyaan, Teungku. Tanyoe tapuasa, tapi tanyoe takeureuja brat. Leumoh badan limpah-limpeh. Nan mantong keureuja buet hék. Ha. Makna jih tanyoe takeureuja bangunan. Nyan puasa tanyoe ék bateue, Abiya? Hék takeureuja. Hék keureuja. Puasa teutap puasa. Puasa teutap puasa. Hana bateue. Pakon bateue gara-gara hék. Teuma phala. Ha, jadi tapuasa, teuma meunoe takeureuja bék brat-brat that takeureuja, ha. Ha, meuilanya badan teuh, habéh teubiet reuôh dum. Ha, hana tajieb ie. Ha, hai meunyoe memang teupaksa payah takeureuja, kiban tapeugét mah. Teutapi, adak jeuet. Lam buleuen Ramadhan nyan tarilek siat. Hai 11 buleuen ka takeureuja bangunan hana kaya teuh lom. Ha, teuma sibuleuen hana tapuasa, kon han papa teuh cit, kon han kaya teuh. Oh, ka tapeugah, kani na ka lheueh tacok kontrak gob, meuteuk ka? Ka lheueh tateurimong kontrak gob, payah beuleueh buet gob, rumoh gob. Karena ka lheueh tameujanji meunoe meudeh tu. Iyalah. Tetapi jangan terlalu memaksakan diri. Bateue puasa han. Tapi meunyoe ka meupép-pép tu, alah hai mata uroe keu kajah u laén siat, alah hai pulan, alah hai puléng, ka meunoe ka meudeh. Nyan ka. Nyan ka hana ikhlas lé, makruh tu. Hana rindu lé até teuh untuk beribadat.